Hola, bienvenido a mi jardín. Estoy súper feliz porque por fin está lloviendo. Ay, hacía demasiado calor. Yo creo que estábamos como a 40 grados. Hay una ola de calor. Entonces, bueno, no pude evitar aprovechar de bañarme en mi jardín hermoso. Hasta las matas están felices. Y bueno, yo sigo aquí bañándome porque ustedes no se imaginan el calor que he pasado estos días, horrible. Ahora qué felicidad estar mojándose aquí en esta lluvia preciosa y hermosa.